Дала зуда стегега дола дан елла ю, аманатан елла ю. Цундела цо и аманат шен ницкъ ма-ббу лардан дезаш ду. Зуда, доьзал иза аманат ду, Дала хьоьга делла. «الرجال قوامون على النساء», аьлла. Божарий куьйгалца тӀехула ма бу, лакхара ма бу зударех аьлла. Аьлчи, зудчун дола дан дезаш ву иза, зудчун Ӏуналла дан дезаш ву иза. Цунна дин ца довзахь, дин довзар тӀехь, и юзаяр тӀехь, цунна тӀейохар тӀехь, кога йохар тӀехь, цунна тхов латтабар тӀехь. Зуданиг санна галъяьллехь, цуьнах лета мегар дац, иза элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цкъа а лелийна хӀума дац. ЦӀаьллиг цӀа хезар дац хьуна я гур дац хьуна, элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хӀусамненах летта аьлла. Ша кхелхачу хенахь, масала, цуьнан исс хӀусамнана хилла, царах цхьаннех и лата ца летта. Бусалба динехь дац ша зударех летар, царна вон хӀумаш дийцар, уьш сийсазбар, царна еттар. Дала Къуръан чохь «واضربوهن» боху, нагахь санна уьш бусалба динехь аьлларг деш бацахь, тохийла царна боху. Амма и тохар мича тоха мегаш ду? КӀедаче. КӀедаче тоха мегаш ду иза. Амма хӀетте а гӀуллакх ца хилла, тӀаккха ша зуда юьтуш ю, масала, ламаз деш яцахь, дӀакъовлалуш яцахь, доцца аьлча, Дала тӀедехкина долу фарзнаш кхочушдеш яцахь, тӀаккха и зуда юьтуш ю, амма вуьшта цуьнах дийнахь, буса лета а леташ, и сийсаз а еш, иштта лелар иза бусалба динехь дуьхьал хӀума ду. Иза я элчано а, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта цуьнан асхьабаша а магийна хӀума дац, я Къуръан чохь а, я хьадисехь а зудчух лета магийна дац. Зудчунна сий дан дезаш ду, цунна ца хуург Ӏама а деш, хьеха а хьоьхуш, иштта чекхвала везаш ву. ХӀунда аьлча и хьан зуда хиларх цхьанна йоӀ ю, вукхун йиша ю, вукхун нана ю. Иштта тӀаккха хьо эцунна зулам деш хилча, хьуна тӀе а датам бу и хӀума, хьан йоӀан я хьан йишан, я хьан дейишан, я ненайишан, башхо яц иза. Хьайчунна зулам леладан ма ца лаьий цунна, тӀаккха нехачунна а ма леладе. والله أعلم.